Ond yn y gornol ffasiwn rwan, ac mae'n wythnos gwlan yw. Wel, mae yn, odi. Lot i ddathlu, lot i drafod am y gwlan. A mae'n wythnos bwysig iawn oherwydd, wrth gwrs, mae gwlan gallu mynd allan o ffasiwn. A'r broblem yw, i ni ddim yn ystyried yn aml iawn pa mae'r aml i chi'n gwisgo gwlan. I fi yn gwybod yn ystod y diwrnodau diwetha bod yna ymgyrch ffantastig wedi bod lawr yn dre fach Felindre, yn y Fel Ymlaen Cenedlaethol Cymru, wrth gwrs, a lot yn digwydd fyna. A Carys Hedd oedd dyn ni ar heno wythnos hyn, wrth gwrs, sy'n gwneud lot o bethau drwy gyfrwng y Gymraeg yn y gwlan hefyd. Oedd hi'n wneud gwaith dau y pethau hefyd. So ni beth ni wedi gwneud heddi, fi'n gwneud y lliw mwstard fel acen, ac wedyn defnyddio'r ffaith bod hi'n wythnos mlaen i wneud siŵr bod lot fawr o dillad yn cynnwys y gwlan, wrth gwrs. Beth sy'n rhaid cofio, blynydde nôl, oedd Cymru'n arwain y ffordd lliw'r gwlan y cwestiwn, nid jyst oherwydd bod ni'n cynhyrchu gymaint o ddefed, a fel wedodd Carys Hedd Pyddon erbyn hyn, ni'n cynhyrchu ar gyfer y plat, nid gyda'r gyfer yn cefnau. Ond oedd y Welsh Secretariat dyn ni, a oedd hwnna, y Wool Secretariat, sioe ffasiwn yn defnyddio pethau gwlan, yn annog cynllunwyr o Gymru i greu pethau gwlan. Felly, beth dyn ni pethau, nid jyst pethau gwlan, ond pethau wedi gweu hefyd. Felly, Katie sy'n ei gynta, a ni'n sôn bod fi mo'n neud y mwstard, a pa mor ffres yw hwn yn edrych. Yn lyflu. Mae rai fi wedi'n peth, wedodd Katie, pan edryches i ar y reil a gweld bod fi'n gwisgo label Marks and Spencers gan bod hi'n ifanc, ond fe. O'n i'n meddwl, ac unwaith oeddes i fyno wedi, mae wedi bod yn tynnu lluniau bwys a selfies a'n danfon nhw i bobman. Felly, mae wedi lico'r wisg. Mae'r jwmper yn neis iawn, mae'n dod o casgliad limited edition, a hwnna, wrth gwrs, yw un o'r casgliadau yn Marks and Spencers. Mae'r lliw yn gret. Beth sy'n rhaid bod yn ofalus pan ych chi'n defnyddio'r lliw mwstad, mae'n bwysig iawn bod chi'n addasu eich colir. Oherwydd yn aml iawn, mae'r pincs a'r lliwiau bach ffres ni ddim yn mynd, mae gofyn bod chi'n symud falle i balet bach mwy tywyll, bach mwy cynnes, neu beth sy'n gallu digwydd, mae gallu creu clash mawr. Beth fi wedi sylwi heddi yn Marks and Spencers yw bod sgarffiau wedi gweu hyfryd na'r hyn o bryd. Maen nhw'n edrych fel rhywbeth bydde wedi cael ei waiadre gan law, wrth gwrs dyn nhw ddim, ond dyna y syniad maen nhw'n rhoi, a hon yn hyfryd oherwydd mae ydych chi'r just touch bach mwstard yn y peth fan hyn. Ac felly, os ych chi ddim moyn mynd am jwmper mwstard, gallech chi just fynd am sgarff lle mynd fe falle dewis, bag neu sanen neu rhywbeth i fynd gyda fe. Gyda hon wedyn ni wedi mynd am trwser lle mae'n gynnwys o wlan yn y defnydd y trwser. Dyw i ddim 100% wlan, bydde neb dyddi yma mae'n gwisgo rhywbeth sy'n 100% gwlanus ag at y crôn yn aml iawn, heb law bod lining ynddo fe. Ond wrth gymysgu gwlan gyda'r fibers eraill ac yn aml iawn rai man-made, beth mae hwnna'n golygu wrth gwrs bod dim cosi o gwbl gyda'r nes ag at y corff. Mae dal yn dwym neis yn dweud. Mae dal yn dwym, mae'n gadael chi nydlu boes, mae'r defnyddio naturiol gwerthu gweil. Achos yna atgofi y blentyn yn gwisgo gwlan, ni wedi capel jwmper gwlan ymlaen, yn cosi wedyn am yr awr nesaf. Ie, yn bendant, os ydy hwnna'n digwydd, wrth gwrs, beth sy'n rhaid wneud jyst wedi Crys Tîn neu rhywbeth o dan ni. Ond da ddim, os chi'n prynu ar y stryd fawr, yn aml iawn beth chi'n mynd i ddarganfod yw bod nhw ddim yn mynd i gosi gwbl oherwydd bod yna ddefnyddio eraill yn rhan o'r peth. Diolch yn fawr chi. Mae'n dwtio'r 70au mae'r olwg na. Os fi'n gwybod. Mae lot o'r delweddau hyn o bryd yn atgoffiau. Mae'r gynulleidfa yn wybod beth yw'n oedran i nawr. O'n i'n ifanc iawn yn watch nhw'n rhyw blwydd oed wedyn ni. Chi'n cofio Love Story Ali McGraw? A ddyn y sgarffiau hir a'r cotiau hir a'r trwser bootleg, wel, mae'r cyfan nôl mewn ffasiwn. Ydy, mae fe. Na'r sôn am bootleg mae Christine dyn ni. Mae Christine ar mewn jacket sydd â cynnwys o lan yn fe, a hynny yn dod o Shop Principles tu fewn i Debenhams. Erbyn hyn, ni'n eitha lwcus chi'n bod lot o'r siopau mawr yma wedi achub ar y labeli oherwydd fi'n cofio pan oedd Principles yn siop ac yn label ar ben i hun, ar y liwt i hunan ar y stryd fawr ac dilyniant enfawr oherwydd resym economic, collon o'i ffordd wrth gwrs a collon y label ac wedyn wrth gwrs Debenhams yn cyflogi un o'i cynllunwyr in-house Ben DeLisi i gymryd drosto label Principles a mae wedi cadw yr un ethos dillad sydd yn addas ar gyfer lot o bobl ac gallwch chi wisgo i lot o lefydd. Heb fod ryd. Yn bendant, os chi ddim moyn prynu sgarff mwstad a jwmper mwstad, newch fel ni wedi gwneud y Christine. Gallai fod wedi gwisgo'r jwmper ar ben y flowsen dan y jacket, ond ni jyst i defnyddio i daflu dros y sgwyddau mewn ffordd hollol ymarferol fan hyn. Ond wrth gwrs, mae'r mwstad yn ysgafn iawn dyn ni wedyn yn y flowsen hyfryd yma, chi'n gwybod? Mae'n delicate iawn. Odi, mae'n delicate iawn. Unwaith eto, pan yw'n cynnig y lliwiau, o i weithio'n gorlwytho nhw ymlaen jyst i ddangos chi a profi beth yw'r syniad, y ddelwedd. Ond gallwch chi jyst gael tymudau bach o'r pethau yma. Gyda hwn wedyn ni dim na'n trwser, jyst llefn fan hyn o ran teimlad y defnydd, ac wedyn mae'r sgidiau wrth bod ni'n mynd lawr, welwch chi bod ych chi swed a patent ar y sgidiau.
A wrth gwrs, i ni wedi dadlewyrchu hwnna yn yr atodion eraill hefyd. Mae'r bag wedyn a twtch bach o patent fel bod ysglaen gyda'r trad gyda'r bag. Cos ar y gweddnewidiad ddo, gas Helen bag patent a sgidiau patent. A gallai weithio chi, nes i gael text gan Helen neithwr, oedd yn gweud, diolch am heddi, wedi mwynhau mas draw, wedi cael tipyn o hyder, felly pan oedd Catrin, oedd hi'n mynd yn syth o fan hyn yn gwisgo'r wisg, pan nath hi Gyfyrddin a Catrin i merch i'r ymarfer nofio fel mae'n neud bob bore bob nos, yn lle eistedd yn y car, ath hi a prynu roi'r gwisgoedd eraill o dynnu ar y reil mewn. Felly fi'n falch bod ni wedi roi'r hyder mewn i Helen i ddechrau mwynhau'r siopa. Diolch yn fawr, Christine. Reit. Ac yn ola nawr, Tim? Ac yn ola nawr, ni wedi cadw hwn yn syml dros ben. Oherwydd na gyd i ni wedi wneud... Y twtch llia gallwch chi gael, na gyd sdach chi fan hyn yw twtch bach ar y gwddf, ac wedyn mae dach chi'r bandyn bach wedyn ar y fraich. O, nawr fi'n gweld e, ie, gwrs. Does dim gofyn bod e'n bobman dych chi. Yr eswm wedi dewis y ffrog yma, oherwydd yn aml iawn i ni'n clywed am sport lux, mae'n gweud yn y cylchgronau gyd. A chymod beth, i fi wedi yn wirioneddol, fi wedi cael bobl yn gweithio fi, beth yw sport lux? Wel, sport lux, wrth gwrs, yw cynllun i chi wisgo bob dydd sydd wedi dylanwadu gan ddillad byd chwaraeon. A fi'n credu bod hwn just... Eitha tennis. Mae fel ffrog fach... Neu meddylwch chi hwn fel top bach yna, lle chi wisgo hwnna i wneud ymarfer corff. Hefyd yn y manylion sef y darn wedi dod i am y llewish a'r zip yn y blaen ac am y gwrdd. Mae fel rhywbeth bydde ar track whisk. Felly, na gyd yw sport lux, achos ar hyn o bryd, mae'n y cylchgronau i gyd, yw pethau sydd wedi dylanwadu gan y byd chwaraeon. Dyw ddim yn golygu bod chi'n gwisgo na sodleif yn yr gym. Ond unwaith eto, fi wedi gwneud hon gan bod hi'n sport lux, gyda sgidiau hollol ymarferol, gwastad, dim sowdl o gwbl. Ac mae erbyn hyn, mae'r tywydd yn troi, felly ni'n falch o gael yn tights am boots nôl nawr. Ydyn. A ti'n gwybod beth fi'n mynd i ddweud? Mae da fi jacket mwstad, rywlen wardrob. Tro di'n diwrnod, o'n i'n mynd i wneud ail torri holl eitemau ni, Sian, a ni'n mynd i fynd trwy dy gwbl dillad i tynnu nhw mas.